13-ші июнь күні сағат 12-де келіп, офистан 500 мың сомыңызды алып кетің. Арзан квартира, жүді арзан квартира, метр квадратқа шағып үйренгелер үшін айтамыз. 5,5 миллион сомға да жетпей атырыпты. Университетке жақын 2-ші этаж, әмі сұрайтын, әмі қалейтіғын этажлардың бірі. Комментарияға өтесіз, саудасын берсін деп жазасыз. И сол саудасын берсін деген комментариясы кімдікі көп жинаса, 2024 жыл 13-ші июнь күні. Сағат 12:00-де келін, 500 мыңды алын кетін болды. Бір видео істеймін, бірақ айтып қояйын. Сторисқа шықпайман десеңіз, пұл берілмейді, доказат етіп беруіміз керек. Мына университет беттегі домлар, мынау қызыл дом, университетке жақын. Резецкийдің артта қандай кең мархабат, шай ішіп ауқатлану имканиятлары бар, абойланған, таза, пәкізе ғана квартира. Тазалық буыны міне ұсындай болады, ақшам ғана жасайды. Мінекей, бақалесі 2024-2025 оқу жылы басланады. Перзентлеріңізге осы үйді сауға едің, квартирада жүрмесін, қасына достарын әкеп қайта жасасын. 222 миллион қайтпаймыз, келіспейміз, соның ішінде тайғазымыз бар дейді. 40 метр квадрат, 5 миллион 400 бе сондайлар атырапында келіп атырыпты. Осы жерді сатып алу үшін сіз, алло, құласы заказ берген адам кетіп қапты. Сыртқа қарай описаниедегі номерге байланысасыз, сөйтіп осы жерді сатып алу мүмкіндіктерін көріп шығасыз. 500 мыңды тезірек аңсатырақ алуыңызды тілектеспіз. Достарға жібереміз, лайк басамыз, пікір ұсыныстарды жазамыз. Ұсындай жақсы арзанында көріскенше сау саламат болыңыздар.